kui me rääkisime sinuga viimati Genfis, siis sa ütlesid, et sa oled mees, kes on igal pool ja kogu aeg kohal. Nüüd oled sa kohal Frankfurtis, et tõesti vist ei puudu sa öeldki autonäituselt. Kuidagi on jah, need viimased aastad juhtunud niimoodi, et siin Frankfurtis ma olen nüüd siis olnud 2001. aastast saadik iga teine aasta kohal ja vaatamas, mida uut ja huvitavad siis autotootjad oma klientile pakuvad ja mida meie siis oma Volvo ja Fordi kauplustes saaksime lähi kuude ja lähi aastate jooksul oma ostjateni tuua. No Genfis rääkisime 8 uuest Fordi mudelist, ma mõtlesin, no tuleb välja, et ikka hoog on sees. Jah, Fordil on hetkel käimas väga ambitsioonikas plaan 5 aasta jooksul tuua välja 45, kas siis faceliftitud või täiesti uut mudelit, nii et seda vaatamata siin teatud automüügi surutisele Euroopas jätkuvalt ellu viiakse ja ka siin Frankfurtis on näha osaliselt neid autosid, mis juba on uuena välja tulnud ja ka neid, mis lähiaegadel jõuavad ka meie salongidesse. Kui rääkida näituse naeladest Fordi standis, siis tasuks ära mainida 2 kontseptsõidukit. Õieti oli need küll 3, sellepärast, et Fordi uue sub-brändi Vignale esitlemisel veeretati välja nii-öelda Mondeo Vignale kontsepti nime all 2 autot, üks siis sedaani, teine universaalkerega. Vignale senesest peaks siis 2015. aasta algusest keskpaigast olema Fordi nii-öelda selline premiumim või luksuslikum automudel, mis baseerub olemasolevatel autodel, aga millel on siis tunduvalt luksuslikum sisedisain, rohkem kõiksugu vajalikku turvavarustust ja loomulikult paistab see ka väljast välja, et kas tegemist on näiteks tavalise Mondeoga või on ta vääristatud siis nii-öelda Vignalele kohaselt elementidega, mis ühest Vignalest teevad Vignale. Ja muuseas Fordi üks suurimaid üllatusi, mis ma ei tea, kas oli planeeritud seks ajaks või mitte, aga täpselt näitus eelõhtul 9. septembril tunnistati Moskvas läbiviidud või Moskvas finaliseerinud Van of the Year'i ürituse poolt teist järjestikust aastat järjest võitjaks ja täiesti uus Ford Transit Connect. Fordi bossil tuli siis teha oluline parandus oma tervituskõnes, kuhu nii-öelda tuli vahele võtta ka siis see hea uudis, et kui eelmine aasta võitis Van of the Year'i tiitli Ford Custom, siis nüüd on see Ford Connectil ja hea uudis on see, et see sama uus, täiesti uus Ford Connect peaks olema Eestis veel enne kui aastanumber vahetub. Ja teine olulisem eksponaat, mis publiku ja kohal olnud ajakirjanike spetsialistide huvi marulise aplausiga pälvis, oli uus Fordi S-Maxi kontsept, mis nägi välja veelgi uhkem ja elegantsem kui praegune mudel. Üks seedega Ford on veel, et Courier. Just nimelt, ja Ford Courier saab siis olema Fordi tarbesõidukite uuendamise nii-öelda kõige väiksemaga, mitte vähetähtsam liige. Ehk siis Ford Courier on nüüd veel väiksem kui Ford Connect ja teda tuleb siis nii turneo vormis, ehk siis mahtuniversaalina, kui ka kahekohalise väikse tarbesõidukina